Ou te fiafia e ofo alofa ma faatalofa i le mamalu tele o si o tatou atunuu mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama i lenei taeao fou ma lenei aso fou e alo mai se faaopoopoga foi lenei o le tautua ma le auaunaga a lau Samoa Entertainment o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, ua ave se lu'i a le Failautusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi agai i le Palemia o Samoa, le Afioga po o le Susuga ia Laaulialemalietole Utea Polataivao Fosi Smith, ina ia faatino se faatautoga a i laua i luga o le atunuu ma luma o le Atua i luga o le Tusi Paia e iloa ai le tagata mamā e tusa ai ma tuuaiga o le faalavelave i le maliu ai o le tama aoga lea ua 5 tausaga e le i maua lava po o ai se tasi na lavea ai ma maliu ai le tama aoga. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Laauli. O le mataupu lenei e tatau ona soalaupule e taua. Tatou foi i tua, mea na sau ai le nuu o le Atua, fai tautoga i luma o le Atua. O lea ou te iloa na fai foi i totonu o Samoa i nisi o afioaga, faatauto o le nuu, faatauto i latou pe a i ai ni mea tuga e tutupu i totonu o se nuu ma se afioaga. O lea la, i lou manatu, sa ou tatalo foi i le Atua i lenei aso ma lenei mataupu. A ua ou talitonu, tele tupe alu a le Malo, tele taimi, tele tagata ua afaina aiga, le Ofisa o Leoleo, talofa i le Komesina sa i ai ma le Sui Komesina ma le Matagaluega, ua matua tauvalea i lenei mataupu. Toatele ua mafatia ona o lenei lava mataupu, le faaaogaina o le maliu o lenei tama. Ae ou te talitonu, afai e mama taua ma lenei mea, tatou tuu loa i le Atua. Tuu i le Atua. O le a se taimi e te finagalo ai, po o fea foi le se nofoaga e te tusa ma lou finagalo, ou te alu atu ma lau faifeau, ioe, avatu se Tusi Paia, susu mai foi lau susuga ma lau faifeau, po o ai lava le faifeau e fia i ai, se fai se faatautoga o taua. Faatauto i luma o le Atua. Ioe, ou te fia tauto i luma o le Atua ma luma o Samoa, e leai, leai sou aafiaga i le maliu o le tama lea. Ou te manao foi ia e tauto, e leai foi sou, sou oe aafiaga i taupulepulega ma le maliu o le tama lea. A maea loa ona ta tauto, ona tuu loa lea i le Atua e fai le galuega a le Atua. Mai le Matagaluega o Leoleo, e silia ma le 80 le aofai o malu o le Malo na faamaliaina ma siitia o latou tulaga e pei ona i ai se tasi o sauniga sa faatino i le latou nofoaga po o le fale o le Matagaluega o Leoleo o lo o i Tafaigata. Na auai le Taitai o le atunuu o ia foi o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo i lea sauniga taua. Toatele nisi o malu o le Malo ua faapena ona siitia maualuga o latou tulaga e fua i le tulaga faamaoni ma lelei ona faatino le auaunaga ma ua talafeuga ma talafeagai ai ona siitia o latou tulaga. E le o le taimi muamua lea ua faatino ai lea sauniga po o lea foi polokalame i totonu o le Matagaluega. Tele foi nisi tausaga sa faatino ai ia le polokalame lava lenei e pei ona siitia maualuga ai ia nisi o tufiga aemaise o tulaga o nisi o malu o le Malo e mafua mai i le lava saunia ma le lava tapena atoa ma le faamaoni o lo o faatino ai le auaunaga e tusa ma lo latou valaauina. I nisi o tatou tala, o lea ua faailoa e le Taitai o le atunuu, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, le tulaga faataatia ma le faataotoga o tulaga o amataga o totogi amata le pei ona ia saunoa i ai le polokalame ma le vasega o Tusitala o Sauiliiliga lenei o lenei tala. O le aso na pasia ai foi e le tatou Kapeneta ia le faatulagaga o le siitaga o tatou totogi maualalo. E pei ona tatou silafia o le taimi lenei o lo o i ai i lalo o le $4 ma ona tupu. A o lea ua uma ona pasia i le aso e oo atu ia Iulai 2026, ua pasia le $5.24 sene. Iulai 2026, pasia le $5.24 sene. Iulai le 2027, pasia le $5.65 sene. Iulai le 2028, ua oo le tatou totogi maualalo i le $6 ma le 5 sene. Ma o tulaga na lea ua pasia nei e le Kapeneta, le faasolosologa lena o le siitaga o totogi ia e pito i sili ona maualalo, 26, 27, 28, e oo atu i le tausaga 2028, ua $6 ma le 5 le siitaga mo i latou e i ai le totogi maualalo. Le faaaloalogia ma le amanaia o le tulaga pito sili lea ona taua i le finagalo o le Afioga Toaletai David Tua, o se tasi o alo ma tama fanau a le atunuu sa agiagia ma lauiloa ai le igoa o Samoa i le tulaga o le taaloga o le faipelega. O le vaiaso lenei na tauaao atu ai e le Afioga Toaletai David Tua nisi o meaalofa agai i le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, e le tusa ma le amanaia ma le faaaloalogia o lona tulaga e pei ona amanaia ai foi lana tautua ma lona sao i le tulaga o faipelega e pei ona tauaveina ai foi le igoa o Samoa. O le Afioga Toaletai David Tua sa auai atu i se tasi foi o faamoemoe e pei ona amanaia ai lona sao i le taaloga o le faipelega, le Hall of Fame, lea na faataunuuina ai, lea na faapaleina ai i nisi o pine taualoa e tusa ai ma lona sao i le taaloga o le fusuaga po o le faipelega i le lalolagi. O ia la faailoga ma ia foi faaaloaloalo maualuga lea sa ia mauaina e tusa ai ma lea faamoemoe na ia toe tuuina atu lea i le Taitai o le atunuu. Na faafetaia le Taitai o le atunuu ia le sao foi o le Afioga a Toaletai ina ua malolo retire mai le tulaga o le faipelega, sa tele lona sao mo le atinaeina lea o fanau i le taaloga lava o le faipelega. Pei ona silafia, o lo o i ai foi le sao o le Afioga Toaletai David Tua i le faamoemoe o le taamilosaga faipelega a Malisi faava o le Malo lea o lo o foufou e tatala i se taimi lata mai. Ma o se tasi o tamalii ua tele lona sao i le tulaga o le faipelega e pei ona i ai foi le atinaeina o tulaga o le taaloga lenei i totonu o aoga, lea foi o lo o taulamua ai le Afioga Toaletai i le atinaeina o le tulaga o le faipelega i totonu o aoga, totonu o faalapotopotoga faapea foi ia nisi o kalapu ua ma amata faavaeina e ala i le fesoasoani ma le faasoaina atu o le tomai ma le agavaa o lea foi tamalii. Ma le tatou tala mulimuli, ua faailoa e le Taitai o le Soa Komiti le tulaga o taaloga o le tapenaga o le Tutoatasi le matagofie ma le faatomulia o le mamalu o le atunuu le o lo o auai atu i nofoaga i Tuanaimato le o lo o faatautaia ai le taaloga o le kirikiti faa-Samoa. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. O le mea moni lava ia, a maua le avanoa Samoa e te malaga i mea o lo o faatino ai taaloga ia o le kirikiti, ua matuai le ofi lava. O le au matamata e ua tau poloka le auala lea i Faleata po o i Tuanaimato, ona ua tumu ai taavale matamata aemaise le mamalu o le atunuu. Ua leva ona faatalitali Samoa po o afea la toe fafagu ai le taaloga lea. Ae faafetai i le tofa i le Palemia aemaise foi le Malo, o lea ua toe lalaga le taaloga, ona o le taaloga, e tele alagaupu ma upu tuua Samoa e mafua mai le taaloga lea o le kirikiti. Ae a outou silasila Peseta i tatou taaloga, 50 au, 14 au a tamaitai ae 36 au a alii. O le matuai matagofie ia. O le, o le molimau lena i taaloga lea, o, o, o tamaitai, o la e fai a latou taaloga i, i le Togo. Ma o ananafi sa amata ai le taamilosaga tamaitai. A o le vaiaso lea na tea nei, lea sa amata ai le taamilosaga alii, ua matuai molimauina le faatumulia. A o le tapenaga foi la a au, e leai ma se au e toe faatamala. O le matuai maoae o tapenaga o au, le gata o latou toniga, o le taimi e malaga mai ai, ia aemaise lava o le latou tapenaga i le faatinoina o taaloga. Molimauina ananafi i taaloga tamaitai, e oo ai i tamaitai laiti, Oka le ua matagofie o latou taaalo e tau mai i le lava o le taleni lea e tatou fanau. Faafetai le maimoa mai i le tautua ma le auaunaga a lau Samoa Entertainment e ala i le logologo puialii o lo outou paia ma lo outou mamalu i le tulaga o mea o lo o tutupu i Samoa nei. Tatou feiloai i le aso a taeao. Soifua.